Турцирен, Испанирен, Швецирен, Китайран, Швейцарирен килнӗ тата Раҫҫейри ытти регионта пурӑнакан яш-кӗрӗм Тури Ачакри чӑваш хресченӗн музейне ҫул такӑрлатнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те «Манӑн ҫул ҫӳрев кӗнеки» проектпа килӗшӳллӗн регионти паллӑ 38 вырӑна ҫитсе тавра курӑмне аталантараҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа ҫӗртме уйӑхӗнчен шкул ачисем валли ҫуллахи кану программи республикӑра ӗҫлесе кайрӗ. Унта вӗсем Чӑваш Енри вӑйлӑ аталанакан предприятисен, культура, ӑслӑлӑх ҫурчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем ҫуллахи вӑхӑтра 38 ҫӗре ҫитсе курма пултараҫҫӗ. 1984 ҫулта 43 ҫулла Аркадий 43 ҫулла колхоз председателӗ пулса ӗҫленӗ Аркадий Павлович Айдак пуҫарнипе туса лартнӑ. Музейӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑх историне, культурине, йӑли-йӗркесене сыхласа хӑварасси. Ҫӗртме уйӑхӗнче 30 пин ытла шкул ачи ҫак программӑпа усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров утӑ уйӑхӗнче те шӑпӑрлансем кану вӑхӑтне усӑллӑ ирттерессе шаннине пӗлтерчӗ. Ятарлӑ кунчӑкра ачасен ку е тепӗр вырӑн мӗнпе асра юлнине ҫырса пымалла. Юлашкинчен камсем пур ҫӗре те ҫитсе ӗлкӗреҫҫӗ, вӗсем валли кӑсӑклӑ, паллӑ ҫынпа тӗл пулу йӗркелеҫҫӗ. Хура пӳртре питӗ килӗшет ачасене. Ӗлӗк хресченсем мӗнле пурӑннине каласа кӑтартсан вӗсем чӑнах та тӗлӗнмеллипе тӗлӗнеҫ. Кӗлетре кара унта каласа кӑтартатпӑр. Унта эпир тыр-пул упратпӑр кӗлетре, ытти ӗҫ хатӗрӗсене упратпӑр. Тата ачасем питӗ ӗлӗкхи ал арманӗпе тыр авӑртма юратаҫ. Уна авӑрттаратпӑр. Пахчара йӗтӗн акса ҫитӗнтеретпӗр. Йӗтӗнрен чӑваш хресченӗсем кӗпе ӗҫлесе тӑхнӑ. Мана ку экскурси питӗ килӗшрӗ. Экскурсоводҫӑ питӗ лайӑх каласа пачӗ, питӗ лайӑх ирттерчӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпир ӗлӗкхи уяв пирки пӗлтӗмӗр, хамӑр та нумай выляса пӑхрӑмӑр. Музей ӗҫченӗсем таврари культура учрежденийӗсенче вӑй хуракансем чылай ҫул пӗрле ӗҫленӗрен туслӑ ҫемьери пек. Ҫул ҫӳреве тухса ҫӳрекенсене те 19-мӗш ӗмӗрти савӑт-сапа, ӗҫ хатӗрӗ, йӑла-йӗрки пирки каласа пама кӑтартма пултараҫҫӗ. Чӑваш хресчен музейӗнче пысӑк уяв. Районӗпех пир патне ачасем хӑнана килчӗҫ. Ватти та, вӗтти те пурте пур. Пурне те интереслӗ. Кашнийӗ чӑваш культурипе паллашать. Шкул ачисене ӗлӗкхи йӑла-йӗркене аса илтерсе улаха лартаҫҫӗ, ташӑ картине тӑратаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.